Ныфс уый, уый ирайнаг ӕвзаг йӕ дзурд нӕу, уый ӕнӕуи араббаг дзырд у, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказыл парахат и. Уымӕн ӕмӕ ныфсджын, зӕгъгӕ, уыцы дзырды руаджы мах бирӕ ныхӕстӕ сарӕзтам, дзырдтӕ сарӕзтам, ӕнӕуи та йӕ бындур рагон семитаг ӕвзагӕй райсгӕ у. Мӕнӕ Кавказ Кавказы ӕвзӕгты дӕр ис уыцы ныхас. Махмӕ бынтондӕр ирон сси, мӕ уый дӕр арӕх пайда кӕнӕм уыцы ныхасӕй дӕр. Науи та нӕ, нӕ ирайнаг ныхас нӕу. Ныфсӕн комкоммӕ тӕлмац куы кӕнӕм, уӕд дзы рауайдзӕн даргъ дзырдтӕй къорд фӕд-фӕдыл ӕвӕрдӕй. Цӕмӕн гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иу дзырдӕй цӕмӕй ныфсӕн, дзырд ныфсӕн йӕ парахат хъуыды равдиса, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ӕвзаджы нӕй. Ныфс у сӕйрагдӕр цӕджындзтӕй цыфӕнды адӕймагӕн дӕр иу. Куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг цӕры ныфс, тых ӕмӕ уды фӕрцы. Уый ӕппӕт фольклорты дӕр ӕвдыст вӕййы, цӕуы кӕнӕ иу, кӕнӕ ӕндӕр хуызы, фӕлӕ йӕ сӕйраг хъуыды уый мидӕг и ӕмӕ ныфс у сӕйрагдӕр цӕджындзтӕй иу. Ӕнӕ ныфсӕй цӕрӕн нӕй, раттӕн дӕр и, ныфс асӕттӕн дӕр и, ныфс байсӕн дӕр и, ныфсытӕ бавӕрын дӕр и. Ӕмӕ алы дзырдбастӕн дӕр ис йӕхи хицӕн хъуыды. Ӕмӕ уый ӕвдисӕг у, ныфс у адӕймагӕн йӕ вазыгджындӕр хай. Фольклормӕ та раздӕхӕм ӕмӕ уым Абайты Васо дӕр ӕй фыста, уый дӕр ӕй дӕнцӕгӕн цӕмӕй рӕсугъддӕр равдиса йӕ хъуыды, уый тыххӕй йӕ ӕрхаста дӕнцӕгӕн, зӕгъгӕ, дам, адӕймаджы куы сафай, уӕд ын фыццаг уал йӕ ныфс асӕтт, стӕй фӕстӕ йӕ тых айс, стӕй фӕстӕ та йӕ уд ӕмӕ нал и. Афтӕмӕй уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, сӕйрагдӕр цӕджындз ныфс адӕймаджы куы уа, уӕд йӕхиуыл ӕууӕнды, йӕ тыхтыл ӕууӕнды, йӕ тыхтыл йӕ бон цӕуы цӕмӕдӕр йӕ ныфс хӕссы, зӕгъгӕ, цыдӕр хъуыддагмӕ. Уыцы ныфс дзы куы нӕ уа ӕмӕ йӕхицӕй разы куы нӕ уа, йӕхи тыхтӕ йӕхи бон куы нӕ уой, йӕхи бар куы нӕ уой, уӕд уӕндгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, уӕд йӕхиуыл ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн ӕмӕ йӕ ныфс дӕр ницӕмӕ хӕсдзӕн. Уый дӕр мӕ бон нӕу, афтӕ дӕр нӕ уӕндын, афтӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕн, уый дӕр куы нӕ, уым дӕр куы нӕ сарӕхсон. Ирон зӕрдӕ ныфсхаст у. Ныфс ӕгъдауимӕ баст афтӕ нӕу, уый баст у ӕрмӕст удыхъӕдимӕ, адӕймаджы скондимӕ. Адӕймаг цӕмӕй йӕхи адӕймаг ӕнкъара, йӕ бон цы у, йӕхицӕн фаг аргъ кӕнын зона, йӕхи бон цы у, уымӕ йӕ ныфс хӕсса. Фылдӕр дӕр ма ӕвӕра йӕхи ӕмӕ дӕлдзинӕг дӕр ма кӕна йӕхӕдӕг йӕхи цӕсты. Мӕнӕ ёй мӕ бон у, мӕ йӕ бакӕндзынӕн, еумӕ мӕ ныфс хӕссын. Ёй та мӕ бон нӕу фаг нӕ дӕн, фӕлӕ тырнын хъӕуы ома. Ӕнӕныфс, ӕнӕхион цӕрӕн нӕй. Сылгоймагмӕ дӕр хаудзӕн, нӕлгоймагмӕ дӕр хаудзӕн. Ӕркӕд ма, зӕгъӕм, нӕлгоймаджы ныфс хӕст хӕсты рӕстӕг кӕнӕ ӕндӕр хъуыддӕгты мидӕг, ӕндӕр уавӕрты йӕ лӕгдзинад равдисынӕн куы бахъуыди, уӕд уым дӕр ныфс хъӕуы, уым дӕр равдисын хъӕуы ӕмӕ уым та ныфс дӕттын хъӕуы. Мӕнӕ куыд нӕлгоймаг, афтӕ мӕ мӕ бинонтӕ, мӕ фыдыбӕстӕ, мӕ адӕм ӕууӕндой мыл ӕмӕ сӕ мӕнӕй ныфс уа. Уый та гыццыл иннӕрдӕм у, ӕвӕццӕгӕн. Дзурын мӕхи хъуыды, мӕ уый та уӕд иннӕрдӕм ӕмбаргӕ у. Ды дӕттыс ныфс кӕмӕндӕр, кӕмӕндӕр дӕ ныфсдӕттӕг, ома чидӕр ӕнцад, ӕнцойӕ, ӕнӕмӕтӕй цӕрынхъом у дӕу руаджы. Ды йын Ды йӕ зын уавӕры бахауын нӕ бауадздзынӕ, ды йӕ бахъахъхъӕндзынӕ, ды йӕ сараздзынӕ йӕ хъуыддаг дӕр, йӕ цард дӕр, ӕмӕ уый та уыцы здӕм ӕмбаргӕ у, ныфсдӕттӕг дӕ уӕд уый дӕхӕдӕг. Ныфсӕвӕрӕг цӕдисы мбал. Раздӕр сывӕллонӕн ахӕм уӕлдай уӕлдай тӕригъӕдтӕ нӕ уыди. Чызджытӕ ахуыр кодтой сӕхирдӕм, цы куыст ӕмӕ цы гъдӕуттӕ хъуамӕ зона ӕмӕ хӕст кӕна, ӕмӕ сыл хӕца. Нӕлгоймӕгты лӕппуты та ахуыр кодтой ӕцӕг нӕлгоймаг, ӕцӕг лӕг суӕвынӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдӕттӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъомылады мидӕг ныфс цӕимӕ баст у, ерыс куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ хӕстимӕ цас вазыгджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр хӕстӕ йӕхимӕ иса ӕмӕ сӕ ӕмбара сывӕллон дӕр, мӕнӕ гъеуый мӕ бӕрны и, гъеуымӕн дзуапп хъуамӕ ӕз дӕттон, уыйас уыйас уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсы сывӕллон дӕр. Йӕ уӕд иу дӕр зоны, иннӕ дӕр ӕй зоны. Алкӕмӕ дӕр цы хӕс и, ӕмӕ чызгӕн дӕр уӕд ӕфсымӕр ныфс уыдзӕни. Йӕ лӕппуйӕн дӕр йӕ хо ныфс уыдзӕни ӕндӕр хуызы, фӕлӕ уӕд кӕрӕдзийӕн ныфсдӕттӕг сты, уӕд кӕрӕдзиуыл хӕст сты. Иуы ныфс уыдзӕни, мӕнӕ хай цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ме фсымӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ йыл ахӕм хӕс ӕвӕрд и. Уый хъомылады кой кӕд кӕнӕм, уӕд цы хӕстӕ йыл сӕвӕрдта хистӕр, уыдон куы мбара сывӕллон, уӕд кӕстӕртӕ кӕрӕдзийӕн ныфсдӕттӕг сты. Алчидӕр дзы йӕ хабар куы зона, йӕ хъуыддаг цы йӕм кӕсы ӕмӕ йӕ бӕрны цы хъуыддаг бафтыдтой, уый куы зона, уӕд. Цард хӕд-зонд ӕмӕ ныфсхаст адӕмӕй аразгӕ у.